Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга салам ду шуна. Делахь хӀинца суна ма-дарра ала луур ду сайн хетарг, сайн мнение. Ахьмад, микрофон хало ю. ХӀинца ахьа бохучунга, ахьа аьллачу хӀуманна со реза ву, пример вас прямо эр ду, Ильяс. Цига вохуьйтара, и вохуьйтар гӀуллакх а дацара, и йиш а яцара на самом деле. Цо дийцина долу хӀума шен аьлла йолу мнение ю цхьана хенахь аьлла, цо лет 13 тому назад. 14. 14, да? Цу тӀехь дуьйцуш дерг примерно со кхеттарг хӀун дара, шуна хеза хила мега и запись. Цхьанне ле ца лаьа суна, но дерг дерг ду. Кадыровшца, ас иштта прямо эр ду, Кадыровшца барт бан безар бу, цаьрца берта а догӀуна, цхьа хӀума лело дезар ду боху, сан къамел дара цо. Еш тохам. Цунна и дийца атта а ду, ас дуьйцуш а ду, иза ютуб чохь а дуьйцу, кхеча а дуьйцу. И Кадыровша тахана вай къам хӀаллакдина, тахана къам и хӀаллакдеш, бохуш. Дехьа бойла предатель. ТӀаккха суна хетарг, хӀинца иштта нах я цхьанне диаспоре, я кхечахьа бохуьйта йиш а яц. Шен позици йоцу нах бу уьш. Юха ас иза Ильясига телефон туьйхира сразу сайна хезча суна тӀедеача. Ильяс бах ас, иштта къамел дина ахьа аьлча, цо дуй беара суна. Ша ца дина, ша муха дийр дара. Тем более хьуна дуьхьал ша муха дийр дара къамел. Довзийта, мила къамел дина? Цу динарг мила? Радио Свобода чохь дина долу къамел ду. Анзора чернить чеченское общество дара цу тӀехь. Там им, ладно, кхидолу хӀума ша дара, я в первую очередь это ставил. К примеру, цо бохуш дерг, Кадыровшца барт езий бохуш. Примерно и хӀума дара. И хӀоттаделла суна в первую очередь. Вот, цо иза полностью отрицать дира, дуй беара цо суна. Ша дийцина дац, ша дуьйцур, хьуна дуьхьал тем более дуьйцур дацара. Ладно, дӀа а дуьту ас хӀинца и къамел. ХӀинца барна-варна, кхидолу вопрос, ши-шорта вопрос ду кхузахь къасто дезаш. Нам сейчас не до Ильяса, не до других вообще. ХӀинца суна хетарг хӀун ду, хӀинца суна гуш дерг кхузахь, доккха питана ду вайн юкъахь. Кху Норвегехь а ду, кхечахь а ду, вай вообще полностью чеченский общество юкъахь дуккха питанаш ду лелаш. И питанаш дӀадаха хьовса дезара вай. Кхуза вогӀучийн Дела да, хӀинца сайн кандидатура юкъайилла бохуш, суна дагадеана хӀума дац, я и сейчас это отрицаю. Оцу хӀума дац шуна. Суна хьалавала ца лаьа шуна. И чӀогӀа хала хӀума ду, хӀинца моей ситуации, хӀинца со цхьана меттехь соцуш а вац, со кхуьур вац шуна. Ну, аша харжа а хаьржина, цхьа стаг дӀахӀоттавой, со цунна ваша а ву, со цунна накъост а ву, цо аьлларг дийр а ду, и мнение ю сан, тӀаккха кхуза вогӀучийн яла еш, вас кхуза вогӀучийн цхьа мнение яра-кх сан. ХӀинца и ша долу питанаш дӀадаха, хӀинццалц цхьа цӀе ца яьккхина, хӀинца Ахьмад, например, Гисаев Ахьмад, там, Делиханов, или со, я кхин верг, массан вуьйш ду. Цу юкъара а воцуш, цхьа вообще, цхьа вуьйш воцург дӀахӀоттича, вообще дика хир дацара аьлла, дагадеанера суна и хӀума. И питана дӀадаккха, всё равно цхьа выбор шина аьлла, хӀума дийр ду вай тахана. ТӀаккха реза воцурш дуккха хир бу-кх. Оцу хӀуманна ойла йо-кх ас, к примеру. ДӀабоьрзур бу, бист ца хуьлуш хир бу, и питанаш дӀа а гӀур ду, и цунна хӀун дийр дара те вай? Оцу хӀуманна ойла йо ас. Со шуца а ву, со шун накъост а ву, хӀинца цхьа хаьржина дӀахӀоттавац, цунна ваша а ву-кх со, накъост. Тахана хьо кандидат. Алла реза хуьлда. Тахана хьо кандидат. Ахьмад, аша боху, Дела да, суна тахана дуккха хӀума а ду, аша алара, со кандидат лара а лоруш, тӀевазина аша, суна ца лаарехь, на самом деле, ас и до, и ала. Со постоянно Норвегехь вац. Цхьана а вуьйцу, кхеча а вуьйцу, кхуьур вац, это тоже минус. Иштта яра. Алла реза хуьлда шу массарна. Амин. Дела реза хуьлда, везан Дела. Дала аьтту бойла, везан Дела. Тхуна лаьа хьо хилийта кандидат.